Bueno chicos, ya armamos la barra de sonido, el buffer, la barrita, conectado. Vamos a prenderlo. Aquí está con el control. Hacemos encendido. Se ve una luz que está prendido, dice Bluetooth. Acá hay varios modos: USB, auxiliar, línea, Bluetooth. Vamos a tratar de conectarlo a Bluetooth. Vamos a ver. Aquí está. Es el modelo de la barra. Lo sincronizamos. ¿Sí? Se está vinculando con el celular. Ahí está. Significa que ya está conectado. Ok. Vamos a hacer una prueba. Pongamos algo de música. Se oye bastante bien, fuerte los graves. Vamos a subir un poquito más. Se oye bastante bien los graves. Se oye muy nítido el sonido. Que eso fue con el Bluetooth. Vamos a utilizar el auxiliar. Digamos que queremos conectar nuestro MP3, nuestro celular, iPod. Vamos a ver. Buscamos la opción. Aquí está. Es este auxiliar. ¿Sí? Okay. Lo conectaremos al jack. Que, como pues, se acordarán, aquí está. Power y demás opciones. USB, micro USB. Conectamos y pues probamos una canción. Probamos para subir el speaker. Pues la verdad suena bastante bien. ¿Sí? Ahora vamos a desconectar acá. Pues las medidas, vamos a tratar de medirlo. Un metro exacto. Y el subwoofer de alto, unos 30 centímetros por, digamos, 24 centímetros. La verdad, este equipo me costó como 1800, la verdad estaba en descuento, 1800.
Suena bastante bien. Hay otras marcas de subwoofer, un poco más fuerte en el precio, pero esta pues cumple su expectativa. Le podemos sacar acá el golpecito que tenía. Y pues vamos a ver cómo se comporta entre estos meses, si hay algún cambio, algo que falle, algo que no me parezca, se los trataré de avisar, enseñar. La verdad suena bastante bien. Aquí está, New Logics. Esta, pues espero que les haya gustado la prueba. Cualquier duda, pues estoy para escucharles y pues muchas gracias.